האלט מען די משנה דף כ"ב עמוד ב'. מרחיקין את הסולם מן השובך ארבע אמות כדי שלא תקפוץ הנמיה. so אויב איינער האט א סולם, ניין, לאמיר נעמען די מעשה אנדערש. איינער האט א שובך, א שובך איז א bird house, so ער האלט זיך דארט זיינע זיינע פייגעלעך, זיינע pigeons, מיט אלע זיינע מיני פייגעלעך וואס ער האט דארט. איז טארסטו נישט אראפ לייגן א לייטער אין די ד' אמות לעבן דעם, ווייל א נמיה העט קענען jump ן, א נמיה איז עפעס אזא קליינע חיה'לע אזא וואס איז דא אין די back yard, און ער האט ער האט ליב, ניין, ער האט ליב צו עסן פייגלעך, און ממילא איז טארסטו נישט לייגן א סולם לעבן דעם, וועגן וואס גייט טון איז, דאס גייט העלפן דעם, דער שובך איז high up, איז אויב דו לייגסט עס צו fix ן, מען קען עס לייגן דארט צו fix ן אן air conditioning, אבער אויב דו store סט עס דארט קעגן דיין וואנט און ס'איז within ד' אמות קען ער ארויפגיין און jump ן און דאס טאר מען נישט. ואת הכותל מן המזחילה ד' אמות, דאס איז דער וואס איז דא געווען נעכטן האט געזען ביומען האט פארגעלערנט דאס ואת הכותל מן המזחילה ד' אמות כדי שיהא זוקף את הסולם אז אויב יענער האט א וואנט און אויף די וואנט האט ער א gutter system איז טארסטו נישט לייגן דיין וואנט all the way לעבן יענעמס property, לעבן יענעמס, parallel צו יענעמס וואנט, ווייל דו דארפסט יענעם געבן ד' אמות אז ער זאל קענען ארויף לייגן א סולם ווען ער גייט דארפן וועלן אויפשטאפן זיין זיין drainage system, ממילא דארפסטו אים געבן די ד' אמות, בעצם ס'וועט אויסקומען אז די ד' אמות וואס דו גייסט דיך דערווייטערן גייט זיין אפילו אין דיין property, לכאורה וואסערע רעכט האט יענער צו לייגן זיין סולם אין דיין property? אויב יענער וויל meaning איך קען נישט, פארוואס מעג איך נישט מאכן מיין מיין, פארוואס קען איך נישט רוקן מיין וואנט ביז יענעמ'ס וואנט, ווייל איך דארף קענען יענעם לאזן א לייטער ד' אמות, וואס א לייטער איז דאך שיף, right? so דארף איך אסאך אסאך space, so איך דארף יענעם געבן space אז ער זאל קענען erect ן א לייטער אז ער זאל קענען fix ן זיין gutter system, די פראבלעם איז אז די פלאץ איז דאך ס'איז דאך מיין territory, ס'איז מיין פלאץ, ער האט נישט קיין רעכט אריינצולייגן, תוס' זאגט אז מען מוז זיין, ס'איז מוז זיין אז מען רעדט דא אז לכתחילה ווען מען האט גע purchased, ווען יענער האט גע purchased זיין הויז, לאמיר זאגן ער איז געקויפט פון מיך, איז האב איך אים געזאגט איך געב דיך רעכט צו לייגן א לייטער, יעצט ווילסטו דא קומען לייגן א וואנט, קענסטו נישט, ווייל די פלאץ איז משועבד פאר אים אז ער זאל קענען לייגן א לייטער, וויפיל איז די שיעור וואס דו דארפסט דיך מרחיק זיין ד' אמות. פיין, זאגט די גמרא למה מתניתין דלא כרבי יוסי, דרבי יוסי אמר זה חופר בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו, דו זאגסט מיך איך טאר נישט לייגן א לייטער לעבן מיין הויז, לאמיר זאגן איך האב א second floor, איך האב א attic, און די access אין די attic איז פון אינדערויסן דורך די לייטער, זאגסטו איך טאר נישט, ווייל איך דארף נעמען בחשבון אז אין יענעמ'ס property, איז within ד' אמות, אבער אין יענעמ'ס property איז דא א bird house, און א נמיה גייט קומען ארויף גיין מיין לייטער, בסדר, איך הער, אבער רבי יוסי האלט דאך אייביג אז איך קען טון מיין, it's your problem, יא, איך קען טון, איך מעג גראבן, דו מעגסט, איך, דו מעגסט מאכן א בור, איך מעג איינפלאנצן א בוים, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, דאס איז גאנץ שיטת רבי יוסי, אז יעדער איינער קען טון אין זיין territory, אין זיין property וואס ער וויל, אזוי אויב אזוי, איז וואס איז מיך א געשעפט דיינע פייגלעך? ס'איז נישט מיין ביזנעס, איך וויל דא קענען האבן access צו מיין צווייטע שטאק. קומט אויס אז אונזער משנה איז נישט ווי רבי יוסי. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא הוה אמר, מודה רבי יוסי בגירא דידיה. איז אויב אזוי, הכא נמי זימנין דבהדי דמנח ליה, יתבה בחור וקפצה. so וואס ער זאגט איז אזוי, וואס איז שיטת רבי יוסי וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט, אונז האבן שוין געהאט די קאנצעפט פון גירא דידיה, אז אונז ווייסט מען אז רבי יוסי זאגט אזוי, ס'איז דא מחלוקת די רבנן און רבי יוסי, אויב איינער האט א בור, צו זיין שכן מעג איינפלאנצן צוואנציג פיס אוועק א בוים, איז רבי יוסי זאגט, יא איך מעג, איך טו וואס איך וויל אין מיין property, און די רבנן זאגן אז נישט, אז סוף כל סוף דאס גייט cause ן א געוויסע damage צו דיין שכן. פיין, אבער רבי יוסי איז מודה אז דו טארסט נישט טון עפעס וואס directly איז מזיק דיין שכן. גירא דידיה מיינט פיילן. דו קענסט נישט זאגן איך מעג גיין target shooting אין מיין backyard, און איך נעם נישט אריין אין חשבון אז יענער שטייט דארט און גייט שווימען מיט אלע קינדער און מארגן זיין דארט צוואנציג טויזנט טויטע מענטשן דארט. קענסט דאס נישט טון. ער זאגט דא זה חופר בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו, וואס איז מיך א חילוק וואס גייט פאר אין יענעמ'ס רשות? ס'ארבעט נישט אזוי. פארוואס? ווייל גירא דידיה דיינע פיילן, meaning any היזק וואס איז directly מזיק יענעם, למשל א גוטע דוגמא פאר דעם וואלט געווען א drainage, לאמיר זאגן די sewer, יא, איך מאך מיין sewer זאל ארויסגיין אין יענעמ'ס רשות, קענסטו זאגן זה עושה בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו, וואס מין געשעפט איז דאס? ווי דו קענסט טון אזא זאך? so meaning איי בעצם וואס איז די ווארט? so די ווארט איז אז ס'איז דא בעצם, מ'דארף פארשטיין תוס' מאריך אין דעם, ס'איז א ריזיגע מחלוקת, ס'איז בעצם א גרויסע פלאנטער. אבער פשטות איז דא צוויי מיני, ס'איז דא הגרמה, איז דא גרמי. דאס איז שיטת תוס', רש"י האלט ס'נישט דא אזא חילוק, אבער איך וויל גיין מיט תוס' ווייל ס'איז זייער, ס'פיט זייער שיין מיט תוס'. אז ס'דא הגרמה, הגרמה מיינט אז אז איך פלאנץ איין א בוים, און פון דעם גייט די roots גייען אריינגיין און יענעם מזיק זיין. יעצט דאס קען אדער געשען אדער נישט געשען, right? וועגן ס'איז דא א בור, די בור איז דא, די roots מוזן דא גיין? לאו דווקא. די roots אויך, ס'איז נישט, ס'איז נישט יעצט, ס'איז א prolonged process, אסאך זאכן קענען געשען אינצווישן, אסאך, ס'קען זיין אסאך misdirection, אסאך אנדערע זאכן קענען געשען. דאס זאגט רבי יוסי, דאס הייסט נישט איך בין דיך יעצט מזיק, דאס איז הגרמה. פיין, okay. נאכדעם איז דא עפעס אנדערש, נאכדעם איז דא גירוי דידיה איז וואס מ'האט פריער געשמועסט, גירוי דידיה איז ווען ס'איז direct, ווען ס'מוז געשען, ווען ס'גייט געשען, ס'איז predictable, יעצט זאגט די גמרא אז דא איז עס דא איז עס גירוי דיליה, זאגט די גמרא עס איז נישט פונקט גירוי דיליה, פארוואס איז עס גירוי דיליה? ווייל אסאך מאל שטייט א נמיר דא דערלעבן, און די רגע איך לייג אראפ די לייטער גייט ער ארויף jump ן, איז מילא גירוי דיליה, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, וגרמה בנזקין, וגרמה היא, און גרמה בנזקין איז דאך פטור, אפילו לויט רבי יוסי, אפילו לויט אפילו לויט די חכמים לכאורה, איז מען דארף פארשטיין okay ס'איז נישט פונקט אזוי, so גרמה, וואס איז גרמה? זאגט די גמרא ס'איז גרמה, ס'איז נישט, ס'איז נישט, דו מאכסט עס כאילו ווען איך לייג אראפ א לייטער בין איך מזיק, ס'איז נישט גירוי דיליה, גירוי דיליה איז ווען מיין מיין drainage גייט ארויס צו אים, אבער אראפלייגן א לייטער, ס'מוז נישט ארויפטאנצן עפעס, אדער יא אדער נישט, נישט יעצט, נישט מארגן. ס'נישט, דו קענסט עס נישט צושטעלן, ס'איז נישט די זעלבע זאך. איז אויב אזוי, איז דאס איז הגרמה, און הגרמה בנזיקין איז פטור, אונז ווייסט מען הגרמה בנזיקין איז פטור, זאגט די גמרא, אמר רב טוביה בר מתנה איז הגרמה בנזיקין אסור, אז אפילו עס איז פטור איז נאך אלץ אסור. איז אין הכי נמי, ביסט גערעכט ס'איז הגרמה, און גרמה בנזיקין איז פטור, אבער ס'איז נאך אלץ אסור צו טון. so גראדע, איך דארף צוריק ציען, ווייל ס'איז נישט אמת, מ'קען נישט זאגן אז די ווארט פון רבי יוסי איז גרמי מיט גרמה, ווייל רבי יוסי איז מתיר גרמה, און אונז זאגן מיר יעצט אז די משנה קען זיין אפילו לויט רבי יוסי און און גרמה איז אסור. בקיצור, לאמיר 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 פאר איין מינוט זיך אוועקשטעלן דא. ס'דא ס'דא גרמי, לאמיר זאגן גרמי, וואס דאס מיינט, לאמיר רופן גירוי דיליה, וואס דאס גייט זיין אסור לכולי עלמא. גירוי דיליה מיינט ווען דו שיסט פיילן. ווען דו ביסט מזיק אויף א אופן וואס איז direct און ס'מוז געשען. יא, so דאס איז דאס איז חייב לכולי עלמא. נאכדעם איז דא גרמה. וואס גרמה מיינט דו ביסט מזיק אבער indirectly. ווייל דו טוסט step one, step two גייט naturally געשען מסתם, אזוי ווי א קאץ ארויפגיין אין די לייטער לאמיר זאגן. דאס איז גרמה. גרמה ביסטו פטור. האסט עס נישט געטון, איך האב עס נישט געטון. גרמה איז פטור, אבער גרמה איז אסור. קען זיין גרמה איז אסור אפילו לויט רבי יוסי, און נאכדעם וועט זיין whatever די מחלוקת, whatever איינפלאנצן א בוים איז, זעט זיך אויס אפילו נישט גרמה אויך נישט, אין אזא case איז רבי יוסי אלץ מותר. okay, so ס'איז דא דריי דריי levels, ס'איז דא גירוי דיליה, וואס איז חייב לכולי עלמא, ס'איז דא גרמה, וואס דאס איז פטור אבער אסור, און נאכדעם איז דא די מחלוקת דרבנן רבי יוסי וואס איך בין נישט זיכער וועלכע category אונז גייט אריין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, רבי יוסף הוה הני הוה ליה הני תרלי, רבי יוסף געהאט קליינע ביימעלעך, date palm trees, וואס דהוו אתו אומני ויתבי תותייהו, וואס איז געווען אמאל איינע פון די גרויסע רפואות, ממש ביז recently, ביז ביז modern medicine, איז איינע פון די באקאנטע רפואות איז געווען אז מען האט ארויסגענומען בלוט פון א מענטש, מען האט געהאלטן אז ס'איז א גרויסע רפואה, כ'מיין היינט איז עס שוין גאנץ פעסט established אז עס איז לא מיניה ולא מקצתיה, אבער די ס'איז ממש fascinating אסאך מאל גענומען אלטע קראנקע מענטשן זענען געווען אויף זייער טויט בעט, זיי האבן געהאט strep, דזשארדזש וואשינגטאן איז א דוגמא פאר איינע פון אזעלכע מענטשן, גארנישט, פשוט די ארויסגענומען gallons פון בלוט פון מענטשן אויף זייער טויט בעט, ווייל מ'האט געהאלטן אז דאס איז רפואה. אין any case, איז דאס געווען א רפואה. איז יעצט זענען געזעצן מענטשן, מענטשן פלעגן קומען איינמאל א וואך, איינמאל צוויי וואכן, און מ'האט ארויסגענומען פון זיי, איך ווייס, א pint בלוט. איז מען געקומען דא, איז די חברה, זעט זיך אויס האבן געהאט געקויפט א געוויסע רעכט צו זיצן אונטער רבי יוסי'ס ביימער און טון זייער, און טון זייער ביזנעס. רבי יוסי האט זיי געלאזט. רבי יוסי האט זיי געלאזט. איז רבי יוסף. Okay, איז רב יוסף בר אבדימי ההני תרעא דהוו אתו אומני ויתבי תרסייהו, זענען געזעצן אונטער די בוים, ואתו עורבי זענען געקומען crows, אכלי דמא זענען האבן געגעסן די בלוט, איז דאך געווען pails פון בלוט, אכלי דמא, וסלקי אבי תרעא זענען ארויף געגאנגען אויף די ביימער, ומפסדי תמרי זיי האבן קאליע געמאכט די תמרים. איז אמר להו רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט פאר די חברה, אפיקו לי כרכור מהכא, יא, איך גיי נישט מאכן די sound דא פון א crow, אבער כרכור אויף א high pitch איז איז יא, דאס איז די sound פון, דא איז נישט דא אזויפיל, ארץ ישראל איז ממש פול, די געסער זענען פול מיט דעם. אבער איך ווייס דא דא זעה איך נישט אזויפיל ravens crows whatever. בקיצור איז אפיקו לי כרכור מהכא אמר ליה אביי איך פארשטיי נישט איז איז זאגט ר' יוסף פאר די חברה נעמטס אוועק די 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 עורבים פון דא אין אנדערע ווערטער טוטס ענקער ביזנעס ערגעץ אנדערש איז אמר אביי והא גרמי זיי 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 זענען דאך שמייסיג וואס טוען זיי זיי טוען ע קומען פייגעלעך און די פייגעלעך נו ס'איז זייער א ווייטע process וואס האטס מיט דיך אמר לך רבי טובי' בר מתנה זאת אומרת גרמא נזיקין אסור אבער זאגט ער ביסט גערעכט אז ס'איז א גרמא אבער א גרמא איז אסור אפילו גרמא איז פטור דאס מיינט איך קען אים נישט נעמען אין דין תורה אויף די dates וואס ער האט מיך דא קאלע געלייגט ווייל ער האט עס נישט געטון ער האט אפילו נישט אפילו נישט גילוי דיליה אבער וואס ער האט געטון איז ער האט דא געגעבן opportunity פאר crows צו קומען עסן lunch און דאס האט חרוב געמאכט, בסדר אבער דאס איז א גרמא, זאגט ער ביסט גערעכט אז עס איז א גרמא און א גרמא איז פטור אבער עס איז נאך אלץ אסור ממילא טאר מען נישט, פיין, זאגט ער ביסט גערעכט אז עס איז א גרמא בנזיקין איז אסור, אבער והא אחזיקו להו, זיי האבן א רעכט דא צו זיין, דו האסט מיט זיי negotiated זיי זענען שוין דא, זיי האבן א חזקה, היות זיי האבן א חזקה איז ווי קומט עס אז יעצט נאך זיי האבן שוין א חזקה אז דו זאלסט זיי קענען ארויסטרייבן? אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, האט ער געזאגט אין חזקה לנזקין, אז עס איז נישט דא קיין חזקה פאר נזקין, דאס מיינט אז אפילו איך האב מיט דיך negotiated עפעס, און איך, און דו האסט א חזקה יעצט, און אז דו האסט מחזיק געווען אין front פון מיר, איך האב נישט מוחה געווען, ממילא האסטו יעצט א רעכט דאס צו טון דא, און מסתם כאילו האסט אפגעקויפט, whatever איז, דו האסט א רעכט, האסט א טענה, אבער דאס האט נישט מיט, און ווען עס קומט צו נזקין איז נישט. meaning ווען ס'קומט צו א מצב ווי דו גייסט מיך אנהייבן מזיק זיין פון דיין property וואס דו האסט וואס אדער פון מיין property וואס דו האסט negotiated מיט מיר terms אז דו קענסט עס נוצן אדער דו קענסט וואוינען אין דעם אדער איך האב עס דיך פארקויפט אבער אויב דו גייסט מיך אנהייבן מזיק זיין פון דארט איז מען מבטל די גאנצע מעשה און געענדיגט איך נעם אוועק דיין רעכט. לאמיר עס אביסל זען קלאר איז די גמרא ולמד מרא דארעא מרי בקיטרא ורב זידא אמר בבית הכסא איז די גמרא גייט אונטן רעדן דערפון אונטן פון די עמוד און די גמרא זאגט אז דאס איז נאר ביי צוויי cases ס'איז אדער ביי רויעך אדער ביי בית כסא meaning ס'איז זאכן וואס קומען ארויס אין יענע property און זיי לאזן מיך נישט וואוינען דא, ס'איז אדער די שמעק, די רויך, איך קען נישט דא, איך קען נישט דא וואוינען. אין אזא case, דעמאלטס זאג איך אז אפילו דו האסט א חזקה, גיי מיר revert ן די חזקה, ווייל אונז גיימיר זאגן אז אויף אזעלכע, ס'איז ס'איז פשוט אז אויף אזעלכע terms האב איך דיך נישט געגעבן די רעכט דא צו זיין, און ממילא אפילו דו האסט א חזקה קען איך דיך פארשיקן. איז זאגט אביי צוריק פאר רב יוסף, דו דו זאגסט אז אז ביי ביי היזק אז איז נישטא קיין היזק פאר נזקין, ווייל מ'האט קיינמאל נישט מחזיק געווען אויף אזא אופן, דאס איז נאר ביי צוויי unique cases, זאגט רבי יוסף ס'איז נישט אמת, אה פארוואס? אמר ליה הני לדידי דאנינא דעתאי כקיטרא בית כסא דמי, רבי יוסף איז געווען א געפערליכע מפונק, און ער זאגט אז איך בין סאך מער sensitive, און ממילא די בלוט, די בלוט אויף מיינע ביימער, איך קען נישט אויסהאלטן, איך קען נישט לעבן אזוי, איך קען קיינמאל נישט עסן מער די די פירות, און ממילא פאר מיך איז דאס זוי ווי אסון א בית כסא ביסטו מודה צו מיך אז דאס האט א האט א כח פון זאגן אז קען זיין דו האסט חזקה צו טון אסאך זאכן, דאס האסטו נישט קיין חזקה. meaning, דו האסט קיין חזקה דא צו מאכן א בית כסא אדער צו מאכן דא רויעך. און אין מיין case רבי יוסי זאגט אז דו האסט א חזקה צו זיצן דארט קענסט טון קענסט טון אסאך זאכן קענסט מאכן דארט א גאנצע practice אבער די בלוט וואס גייט ברענגען פייגעלעך וואס גייען ארויפגיין אויף מיינע ביימער עד כאן. פארוואס זאל איך מיר מפונק? און היות איך בין א מפונק איז דאס included אין די package, און מ און sorry, איז דאס קלאר נישט included אין די package פון וואס דיינע rights וואס דו האסט באקומען פון די חזקה, ממילא האב איך א רעכט דיך צו פארשיקן אפילו דו האסט די חזקה. מרחיקין את השובך מן העיר חמשים אמה, אז איינער וויל מאכן א bird house פאר זיינע פייגלעך, איז דאס, ער מעג עס טון פארשטייט זיך אין זיין property, אבער ער דארף זיין ווייט פון די שטאט פופציג אמות, ווייל כ'האב מורא אז די פייגלעך גייען גיין forage ן אין די שטאט, די פייגלעך גייען אריין גיין אין מענטשנ'ס yards, so אנדערע בהמות קענסטו מאכן gates, קענסט טון אסאך זאכן, פייגלעך קענסטו גארנישט טון, און ממילא איז איז טאר מען נישט האבן own ען פייגלעך within פופציג אמות פון די שטאט, ווייל זיי גייען גיין עסן אנדערע מענטשנ'ס עסן. ולא יעשה אדם שובך בתוך שלו, יעצט אפילו ביסט אינדרויסן פון די שטאט, איז דעמאלטס איז אויך דא limitations, ווייל דארט איז דא שכנים, איז דעמאלטס ולא יעשה אדם בתוך שלו, אלא אם כן יש לו חמשים אמה לכל רוח, meaning די די שובך wherever דו גייסט אים לייגן, דארף זיין דארף זיין א fifty אמה radius וואס איז דיין private property, ווייל. אויב נישט, איז אזוי ווי דו פארשטייסט לעבן די שטאט טארסטו נישט מאכן, לעבסט לעבן די פעלד טאר אויך נישט, ווייל כ'האב מורא די פייגעלע וועט גיין עסן פון אנדערע מענטשנ'ס פעלדער. רבי יהודה אומר, עס דארף זיין סאך גרעסער, ס'איז נישט גענוג חמשים אמות, עס דארף זיין בית ארבעה קורין, ס'איז אפאר טויזנט אמות. מלא שגר היונה, ווייל אזוי ווייט פליעט א יונה, און ממילא איז יא, דארפסטו זיין אזוי ווייט פון די שטאט אדער פון יענעמ'ס property, ואם לקחו, אפילו בית רובע הרי בחזקתו. אבער דאס איז נאר אויב איך גיי יעצט אוועקשטעלן די שובך. וואס איז אויב איך קויף א שובך פון א צווייטן? איז זאג איך אז מסתם האט יענער געהאט רעכט דא צו זיין, ער האט שוין compensated מיט whoever ס'איז, ער האט שוין negotiated אז ער זאל מעגן האבן דא א שובך within א נענטערע radius צו יענעמ'ס רשות, איז אויב אזוי איז זיין מותר. איז דעמאלטס meaning אזוי, אויב איך בין די ערשטע איז א פראבלעם, אבער אויב איך קויף אפ פון א צווייטן א שובך אדער א שטיקל פעלד און דארט איז שוין דא א שובך, קען נישט דער neighbor יעצט קומען זאגן אוי ווי זוכט א שובך דא 25 אמות פון מיין פעלד? ווייל איך פארשטיי נישט, ווי ביסטו געווען ביים שכן? ביים שכן וואס איז געווען דיין טענה ביים שכן? איז אויב אזוי אם לקחו אפילו עס איז בית רובע אפילו עס איז אסאך ווייניגער, איז דעמאלטס מעג מען יא האבן דעם שובך. פרעגט די גמרא, חמשים אמה ותו לא? ורמינהי, וואס זאגט די תנא קמא? אז ס'דארף זיין חמשים אמה, ווייל חמשים אמה גייט א פייגל, איז ער פליט א פייגל basically. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די תנא קמא. ורמינהי איז א ברייתא, אין פורסין נשבן ליונה אלא אם כן היה רחוק מן הישוב שלושים ריס. so די די ברייתא זאגט אז אויב דו ווילסט, so מ'דארף זען, מ'דארף focus ן אויף די חילוק צווישן די משנה און די ברייתא. אונזער משנה רעדט ווי דו מעגסט house ן דיינע אייגענע פייגלעך. די ברייתא זאגט, אויב דו ווילסט מאכן א trap פאר פייגלעך, וואס דו כאפסט פייגלעך, דו מעגסט נישט אראפלייגן א trap within 30 ריס פון די שטאט, ס'איז אפאר טויזנט אמות, סאו 30 ריס איז פיר מייל, פיר מייל איז זייער זייער איז ממש טויזנטער טויזנטער אמות, איז וואס איז שייכות האט דאס מיט 50 אמות, meaning אונזער משנה זאגט 50 אמות, פארוואס? ווייל 50 אמות פליט א פייגל. נאך פופציג אמות, ווייל דו זאגסט אז דא אז ביז דריי מייל פון די שטאט טארסטו נישט לייגן ווייל כ'האב מורא אז מענטשנ'ס פריוואטע פייגעלעך קענען ארויסקומען פון די שטאט און דו גייסט זיי trap ן מיט דיין מנהג אזוי אויב ס'איז אין די wild, אין די wild קענסטו טון וואס דו ווילסט וועגן דעם איז אין די wild איז בסדר איז פיר מיל אדער דרייסיג ריס אינדערויסן פון די שטאט קענסטו assume ען אז זיי קומען פון די wild אבער אויב זיי זענען within און אפאר מייל פון די שטאט איז קומען זיי פון די שטאט איז אויב אזוי אונזער משנה זאגט א שיעור חמשים אמה חמשים אמה ביז ביז דארט וועט ער גיין גנב'נען פירות פון די שטאט כ'האב זיך אויב אויב ס'איז נאר יא ס'איז דאך פשוט די inconsistency זאגט די גמרא אלא זאגט די גמרא אמר אביי מאי שתשייט טובא וכזב בחמשים אמה סמלי זאגט אזוי פייגלעך פליען זייער ווייט פייגלעך פליען דרייסיג ריס אבער זיי עסן זיי גייען נישט פאר עסן מער ווי פופציג אמות. so אויב אזוי איז זייער פשוט. אין אונזער משנה זעמיר אונז concerned פון מיין פריוואטע פייגעלעך גייען עסן אנדערע מענטשענס עסן. וועגן דעם זיי גייען נאר עסן פופציג אמות איז אויב ער האט ארום זיך פופציג אמה radius וואס דארט איז נישט דא קיין landing area און ס'איז אלץ מיין property איז גייט ער עסן און נאכדעם ווען ער גייט גיין פליען mind זיין own business גיי איך שוין גייט מיך שוין נישט אן ווי ער פליעט ווייל ער גייט שוין נישט עסן ווייל ער האט שוין געגעסן. אבער אויב מען רעדט פון אראפלייגן א trap איז א איז דאס איז שוין עפעס אנדערש ווייל א trap איז איז קען א פייגל וואס האט שוין זיך אנגעפילט די בויך איז ער קומט יעצט פליען ער פליעט דרייסיג ריס איז אויב ביסטו within דרייסיג ריס פון די שטאט טארסטו נישט לייגן קיין trap ווייל מענטשן אנדערע פייגלעך גייען דא קומען און פליען ווייל זיי פליען סאך ווייטער ווען ווען מען רעדט נישט פון עסן. ס'איז גמרא איז א גוטע תירוץ אבער ווי זיי פליען נאר משית שלושים ריס ותו לא, זיי פליען עפעס נאר דרייסיג ריס, והתניא בישוב אפילו מאה מיל לא יפרוס, אז אין א ישוב טאר מען נישט לייגן, לעבן א גרוי לעבן א שטאט טאר מען נישט לייגן א א א א trap אפילו הונדערט מיל, נישט נאר נישט דרייסיג ריס הונדערט מיל טאר מען נישט אראפ לייגן, איז אויב אזוי איז מוזטו זאגן אז. אז די סיבה פארוואס מען טאר נישט איז ווייל זיי פליען, זעסט דאך אז פייגלעך פליען פון די שטאט, אויב איך טאר נישט לייגן within א hundred miles פון די שטאט טאר איך נישט לייגן א א ווי הייסט עס א א trap, איז אויב אזוי מוז זיין אז די פייגלעך קענען פליען ווייטער פון דעם, ווייל איך assume זיי קומען פון די שטאט. זאגט די גמרא, רב יוסף אמר בישוב כרמים, רבא אמר בישוב שובכין. basically אז. דו טארסט נישט אראפלייגן די trap דרייסיג ריס, אונז גיימיר בלייבן מיט דעם דרייסיג ריס, נאר אין א case ווי ס'איז דא א ישוב שובכין אדער ישוב כרמים, א ישוב שובכין מיינט אז ס'איז דא, ס'איז דא שובכין all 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 along די, איין מינוט געב מיך א second. יא, ס'דא א, I'm sorry, ס'דא א, ס'דא אזוי, לאמיר לאמיר נאכאמאל איבערזעהן די הלכות. די הלכה איז אזוי, אויב דו ווילסט, אויב דו ווילסט לייגן house ן דיינע פייגעלעך, טארסטו עס נישט טון within a fifty אמה radius of anyone else. אויב דו ווילסט לייגן א trap, טארסטו עס נישט לייגן within דרייסיג דרייסיג ריס, וואס דאס קומט אויס פיר מיל, פון פון די שטאט. okay, פארוואס? ווייל האט די גמרא מחלק געווען, ווייל צו עסן גייט ער פופציג אמות, צו פליען גייט ער דרייסיג ריס. זאגט די גמרא שטייט דאך אז אפילו הונדערט אמות לעבן א שטאט טאר מען נישט, זאגט די גמרא ניין, ס'איז דרייסיג ריס, מ'גייט בלייבן מיט די שיעור. נאר אויב ס'איז דא שובכים all along, איז דעמאלטס פייגלעך טאקע גייען נאר דרייסיג ריס, אבער אויב ס'איז דא א שובך אינמיטן וועג, איז דעמאלטס reset די clock, ווייל דעמאלטס ער גייט זיך דא אוועק זעצן, ער גייט זיך אפרוען אביסל, און נאכדעם גייט ער גיין ווייטער און ווייטער און ווייטער, בקיצור מאה מיל איז לאו דווקא, ס'מיינט אז דו דארפסט זיין דרייסיג ריס אוועק פון די נענטסטע שובך, און וועגן דעם איז אויב דו ביסט לעבן א ישוב, וואס מיינט א ישוב? ס'מיינט נישט די שטאט, ווייל ווייט פון די שטאט איז דרייסיג ריס גענוג, א ישוב מיינט אדער א ישוב שובכים, אדער א ישוב כרמים, ס'מיינט אז ס'דא אסאך שובכים אויפן וועג, ס'דא אסאך כרמים אויפן וועג, טארסטו נישט אראפלייגן א trap. ווייל אויב ס'דא א כרם ווי ער קען זיך אוועק זעצן, איז דעמאלטס איז איז א כרם איז א איז א solid פלאץ ווי ער קען זיך אוועק זעצן, איז דעמאלטס אויב ס'דא כרמים אינצווישן אינצווישן די שטאט און דיך, איז אפילו דו ביסט הונדערט דריי טויזנט מייל אוועק, ס'גייט מיר נישט אן, אויב יעדע מאל ס'גייט זיין א שובך אדער יעדע מאל ס'גייט זיין כרמים גייט עס reset ן און פון דארט דארפסטו ציילן דרייסיג ריס. איז again. איין מינוט, איז לאמיר גיין מיט די גמרא, פרעגט די גמרא, שובכין, איך פארשטיי נישט, איז אויב ס'איז דא דא א ש, ווי האסטו מיר געזאגט, ווי אזוי איז דער פייגל אנגעקומען פון די שטאט אהער, ווייל ס'איז דא שובכין all along די all along, גמרא, אויב ס'איז דא שובכין all along, איז דעמאלטס דארפסטו, פארגעס פון די פייגלעך פון די שטאט, דא איז דא שובכין, איז די שובכין, די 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 פייגלעך גייסטו נישט מעגן נעמען, פארוואס ביסטו נאר concerned, די גמרא, וואס איז די גמרא'ס תירוץ? פארוואס מאה מיל, מאה, אז פארוואס מאה מיל, פארוואס דארפסטו דיך דערווייטערן מאה מיל פון די שטאט? ווייל ס'דא שובכים along די path, און איך האב מורא אז די פייגל פון די שטאט קען אנקומען צום שובך, צו צו מיין trap. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט פארוואס דו ביסט פארדאגה'ט וועגן די פייגלעך פון די שטאט, פארוואס ביסטו נישט פארדאגה'ט וועגן די פייגלעך פון די שובך? ס'איז דא bird houses all along די וועג, די bird houses באלאנגען פאר פריוואטע מענטשן, און די פארוואס so פארוואס ביסטו concerned פון די מאה מיל פון די שטאט, זיי concerned וועגן די וועגן די פייגלעך וואס וואוינען אין די שובך, די גמרא די שובך זענען הפקר אדער שובך זענען גוים אדער די שובך זענען מיין אייגענע שובכים. בקיצור ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון גזל פון די פייגלעך פון די שובך, איז אויב אזוי למעשה למעשה איז די הלכה אז מ'דארף זיך נאר דערווייטערן דרייסיג ריס, וואס דאס איז ד' מיל, אבער אין א case וואס ס'איז דא אינצווישן די די שטאט און מיין פעלד אנדערע שובכים, לאמיר אפילו ס'איז הפקר, יא לאמיר זאגן ס'איז דא houses וואס מענטשן מאכן, ס'איז דא אסאך שטעט וואס האבן bird houses, איז אויב די מ'מאכט bird houses דורכאויס די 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 נישט די ישוב יא אינדרויסן פון די שטאט איז פון יעדע bird house גייסטו דארפן נאר ציילן נאכאמאל דרייסיג ריס ווייל וואס איז געווען די גאנצע זאך מען רעדט נישט דא פון עסן מען רעדט פון גיין משה טשייטע איז משה טשייטע גייט זיך נאכאמאל אנהייבן יעדע מאל איז דעמאלטס אפילו מאה מיל אדער מער אדער וויפיל נישט קיין נפקא מינה גייט זיין א פראבלעם לאמיר לאמיר זען פשוט די גמרא אינעווייניג האט מען עס נישט געזען אינעווייניג לאמיר גיין לאמיר פשוט ליינען די גמרא פון די משנה. די גמרא חמשה מאמר וסי לא ורמי ניאפ פשט נישט מיליאן מטוש ליין קיין טשעפ אלא אם כן היו רחוק מן הישוב שלושים ריס. אמר אביי איז דא חילוק משה טשייטע טיב וכסא בחמשה מאמר סמאלי. ער עסט נאר אין די פופציג אמות מילא דארף ער האבן א פופציג אמה radius וואס באלאנגט פאר דיך און נאכדעם גייט ער עסן און נאך נאך ער האט געגעסן גייט ער גיין פאר ספארט וועט ער גיין און פליען אבער די פליען וועט ער גיין פליען דרייסיג ריס און וועגן דעם טארסטו נישט לייגן קיין trap לעבן די שטאט ווייל כ'האב מורא עס גייט קומען א פייגל פון די שטאט. זאגט די גמרא משה שלושים ריס וסי לא ותניא בישוב אפילו מאה מיל לא יפרוס, זאגט רבי יוסף אמר בישוב כרמים רבא אמר בישוב שובכין, אין אזא case וואס ער האט געקענט reset ן זיין דרייסיג ריס און ממילא גייסטו דארטן גיין דארפן האלטן אין איין גיין ווייטער, זאגט די גמרא ותיפוק ליה אויב אזוי וואס ביסטו concerned אויב דו רעדסט פון ישוב שובכין איז אויב אזוי פארוואס ביסטו concerned פון די פייגל פון די שטאט, זיי concerned פון די פייגל פון די שובך גופיה, איבעית אימא דידיה איז זיין אייגענע שובך, איבעית אימא דכנעני איז געווען א גוי, און אפילו גזל גוי איז אסור, אבער דאס איז נישט גזל, דאס איז אראפלייגן א trap, איז פון א איד טאר מען טאקע נישט אבער. עס איז א גרמא פון גזל און דאס איז דאס מעג מען, איבעית אימא דהפקר אז דער שובך איז פאר פייגלעך פון הפקר. יעצט רבי דאמר בית אבא קוין וכו', די עיקר focus איז די וכו' אז וואס, אם לקחו אפילו בית רובע הרי בחזקתו, אז אפילו איך דארף גיין ווייט אבער אויב איך האב געקויפט איז הרי בחזקתו. זאגט די גמרא אמר רב פפא ואיתימא רב זוטרא זאת אומרת טוענין ללוקח וטוענין ליורש אז ס'איז דא א הלכה וואס מ'גייט זען מער באריכות אין חזקת הבתים און דאס איז אז. א חזקה מיינט, וואס איז חזקה? חזקה מיינט אז איך האב, איך קום דיך אן, דו ביסט אין מיין הויז, זאג איך דיך גיי ארויס פון מיין הויז, זאגסטו איך בין געווען דא פאר דריי יאר, איך קען ברענגען proof איך בין געווען דא פאר דריי יאר, איז ניין, איז לאמיר זאגן דו זאגסט איך האב עס געקויפט, אז דו האסט געקויפט איז זאג איך ברענג מיך papers, זאגט איך האב נישט קיין papers, אויב דו קענסט ברענגען א ראיה אז דו ביסט געווען אין די הויז דריי יאר און איך האב נישט מוחה געווען, איז דעמאלטס די הלכה איז אז די הויז איז דיינס. יעצט פארוואס די הויז דיינס? ווייל דו ביסט געוואוינט אין דעם דריי יאר? ניין. דריי יאר איז נישט קיין רעכט. דריי יאר איז א ראיה. so, די שאלה וואס דיין טענה איז, אויב דו קומסט אריין אין בית דין און מען און איך שריי דיך אן, דו וואוינסט אין מיין הויז, און דו ענטפערסט צוריק אויב איך האב געוואוינט דא דריי יאר און איך האב עדים, בית דין גייט basically נעמען די הויז און מיך צוריק געבן. ווייל דאס איז נישט קיין טענה דו געוואוינט אין דעם דריי יאר. דריי יאר קען serve ן איז א גענוג א לאנגע period וואס דו דארפסט שוין נישט האלטן דיין papers, meaning ס'איז נישט קיין קשיא ווי זענען די papers, within דריי יאר זאג איך דו דארפסט נאך האבן די papers, so דריי יאר איז א period וואס א ראיה מיט דעם וואס איך בין שטיל און איך האב שוין נישט קיין טענה ווי דו האסט קיין papers איז דריי יאר איז א ראיה, אבער ס'דארף זיין א קאורט טענה וואס זאגט אז דו האסט געקויפט, דו האסט געירשנט, דו האסט באקומען א מתנה, דו דארפסט האבן א טענה. דיין תירוץ צו מיך פארוואס דו וואוינסט אין מיין הויז דארף זיין ווייל איך האב עס געקויפט, איך האב עס באקומען א מתנה, דאס מוז זיין, ווייל פארקערט, נישט נאר דעם, ווייל מיט דעם וואס דו זאגסט איך וואוין אין דעם דריי יאר, מיינט עס אז דו האסט קיין אנדערע סיבה, און אויב אזוי קען מען דיך ארויסשטויסן פון די הויז. פיין. דאס מיינט חזקה שיש עמה טענה. דו האסט א חזקה פון דריי יאר, אבער מיט די חזקה, די חזקה קומט צו back ן אפ א טענה. פיין. זאגט די גמרא אז א לוקח דארף נישט האבן א חזקה שיש עמה טענה. א לוקח. ווען איך קום אנשרייען א מענטש און איך זאג פארוואס ביסטו דא? און ער זאגט ווייל ווייל איך האב עס געקויפט פון יענעם און יענער איז געווען דא דריי יאר, דארף ער נישט טענה'ן ווייל יענער האט עס געקויפט, ווייל זאגט די גמרא איך האב א ראיה פון אונזער משנה, פארוואס? ווייל אין אונזער משנה וואס גייט דא פאר? איך שריי א מענטש אן, דו ביסט א שובך, וואס איז די מעשה מיט א שובך? וואס זאגט דער מענטש? דער מענטש זאגט איין זאך, איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס איין זאך, הרי היא בחזקתו. בחזקתו מיינט אז דער מענטש פריער האט געהאט א רעכט, ווייל ער איז שוין געווען דא דריי יאר, איז אויב אזוי האב איך די זעלבע רעכט וואס ער האט. איך מוז נישט טענה'ן אז יענער האט עס אפגעקויפט פון דיך די רעכט, איך מוז נישט טענה'ן יענער האט compensated דיך, ער האט געמאכט א deal אז ער זאל מעגן לייגן א שובך within twenty five אמות פון דיין פעלד. דאס איז נישט מיין ביזנעס. די משנה זאגט דאס נישט. די משנה זאגט, ואם לקחו הרי בחזקתו. אז איך קום טענה'ן אין בית דין איין זאך, כ'האב חזקה. איי חזקה איז נישט קיין טענה? דו דארפסט האבן א טענה, חזקה איז א ראיה, חזקה איז נישט קיין טענה. איז זאגט די גמרא תנינא ליורש ולוקח, אז א יורש מיט א לוקח וואס איז נישט זייער ביזנעס צו וויסן, זיי קומען אן, זיי נעמען איבער איינעמס ongoing ביזנעס, זיי נישט, זיי דארפן נישט וויסן ווי אזוי מ'איז אנגעקומען צו די step, זיי ווייסן אז די לעצטע דריי יאר וואוינט ער דא און finish, מיך שוין נישט קיין נפקא מינה וואס איז געווען דא פארדעם. אמר רב זיד זאת אומרת פון אונזער משנה אז איך קען זאגן הרי בחזקתו אז תנינא ללוקח ותנינא ליורש. זאג מיר יורש איז א אפענע משנה, איך דארף נישט די תנינא, הבא משום ירושה אינו צריך טענה, so דאס איז א אפענע זאך, דאס דארף נישט, די גמרא ניין לוקח איצטריכא ליה, נאך אלס דארף מען האבן אונזער משנה די חידוש צו זאגן הרי בחזקתו אלס לוקח, יורש ביסטו גערעכט, יורש שטייט קלאר אז יורש אינו צריך טענה, פיין ירושה אינו צריכה טענה, אבער לוקח דארף מען נאך אלס זאגן די גמרא ניין לוקח נמי תנינא, איז בעצם די משנה איז איבעריג, ווייל ביז יעצט פארשטיי איך אז וואס די גמרא וואס האט יעצט גמרא געזאגט? די גמרא האט געזאגט אז אונזער משנה איז מחדש אז אפילו אין כל התורה כולה, חוץ פון יורש, אפילו אין כל התורה כולה דארף מען האבן א חזקה שיש עמה טענה, ס'איז דא איין מענטש וואס האט א רעכט צו ברענגען א חזקה שאין עמה טענה, ווער איז ער? א לוקח. זאג מיר דאס שטייט אין א אנדערע משנה אז לקח חצר ובה זיזין גזוזטראות, אז איינער קויפט א חצר פון א צווייטן און דער חצר האט ledges וואס שטעקן זיך אריין אין די רשות הרבים, איז די הלכה איז הרי זה בחזקתו, איז דער מענטש וואס קויפט עס קען ווייטער נוצן די ledges וואס שטעקן זיך אריין אין רשות הרבים, און די בני רשות הרבים קען נישט קומען מיט א טענה אויף אים אז אז צו די לוקח וואס איז פשט ווייל ער זאגט אים אז יענער וואוינט שוין דא צוואנציג יאר ער נוצט די ledges איז איך קום מצד דעם איז זאגט די גמרא אויב אזוי איז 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 אפילו לוקח איז וואס קומסטו מיך יעצט זאגן אפילו לוקח תנינא אז אז ער קען זאגן חזקה שאין עמה טענה. זאגט גמרא צריכא דאי אשמעינן התם גבי רשות הרבים דאימא כונס לך שלו אי נמי חילא בני רשות הרבים וכי דחי בני רשות הרבים גביה אבל הכא לא ואי אשמעינן הכא כיוון דהכא דאימא פייסי פייסי אי נמי חילא הכא גביה אבל רבים מאן פייסי מאן שביק קיימא לא צריכא. איז וואס די גמרא זאגט איז אז די גמרא מאכט א צריכה אז מען דארף האבן ביידע, מען דארף האבן אז איך זאל האבן א חזקה אויף א רשות הרבים, איך דארף האבן קענען האבן א חזקה רשות היחיד, ווייל יעדע איינס פון זיי איז דא א סיבה וואס איך וואלט געזאגט אז נאר נאר דאס, דהיינו, לאמיר רעדן פון די משנה פון די די מענטש האט ledges וואס גייט אריין רשות הרבים, יעצט קומט די לוקח, דארט שטייט אז א חזקה שאין עמה טענה גענוג, פארוואס? גמרא פאר פשוטע סיבה, ווען איינער האט א ledge וואס שטעקט זיך אריין רשות הרבים קען זיין איינס פון צוויי זאכן, אדער ס'איז נישט רשות הרבים. דו האסט די impression אז ס'איז רשות הרבים, meaning ס'איז אזא אפגעפרעגטע זאך אראפ צו chop ן א שטיקל פון רשות הרבים און incorporate ן אין דיין private property, אז וואס איך זאג איז פונקט פארקערט, בעצם זיין property line האט זיך געענדיגט דארט, נאר וואס ער האט געטון איז ער האט געבויט זיין gate דא, און יעצט איז די גאנצע property וואס איז דא, יעצט היינט זעט עס אויס ווי רשות הרבים, אבער ס'איז נישט רשות הרבים, ס'איז עכט געווען זיין property און וועגן דעם ווען ער האט ledges, meaning דו דארפסט קענען פארענטפערן ווי איז א היכי תמצא אז אינמיטן פון Route 9 האט איינער דארט א בודקעלע, מען האט זיך אויך געפרעגט, ס'מאכט נישט קיין sense. איז דער וואס קויפט עס קען ווייטער האלטן זיין בודקעלע דארט פאר איינס פון צוויי סיבות, אדער ס'איז בעצם private property און ער האט ס'זעט אויס ווי רשות הרבים ווייל ער האט צוריקגערוקט זיין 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 lot האט ער צוריקגערוקט צו א צו א אנדערע space און ער נוצט נאך אלץ יענע space מוז אדער מוז מען זאגן אז ער האט compensated די municipality ער האט ער האט געהאט compensated די municipality ווייל ס'קען נישט זיין אז מ'זאל לאזן א מענטש פאר 20 יאר האבן shelves אין רשות הרבים מה שאין כן א פריוואטע מענטש איז קען זיין אז meaning פריוואטע מענטש איז נישט קיין הכרח אז אויב דו האסט shelves וואס שטעקן זיך אריין, אדער דו האסט whatever עפעס א מין זאך וואס שטעקט זיך דארט אריין אז ס'מוז זיין דו האסט compensated מיט דעם. ס'קען זיין ביסט געווען א גנב און finish יענער האט גארנישט געזאגט. איז דארט מוזטו האבן א טענה. Again, ווען די חזקה איז אזוי blatant אזוי אפגעפרעגט ווי אמר רשות הרבים, אין אזא case גייט מען זאגט די גמרא לאמיר זען די צריכותא אינעווייניג. זאגט די גמרא וצריכותא, ווייל וואס דאי אשמעינן נאר ביי רשות הרבים וואלט איך געזאגט דעם רשות הרבים אימא קונה לתוך שלו, אז ער איז געווען א קונה לתוך שלו, ער האט צוריקגערוקט זיין private זיין lot, און ממילא דער part וואס דו מיינסט איז רשות הרבים איז עכט זיין private lot, און ממילא וועגן דעם נוצט ער עס. דאס איז option number one. אי נמי כי להכי בני רשות הרבים גביה, די אז ער האט געהאט compensated מיט די בני רשות הרבים. אבל הכא לא, אפשר אפשר ביי רשות היחיד, ביי א שובך וואס דאס איז א ענין פון צוויי יחידים, און דארט איז נישט אזוי blatant, דארט מוז נישט זיין אז מ'האט compensated, איז אויב אזוי אפשר דארט זאלסטו האבן א חזקה שיש עמה טענה. פיין, דאס איז פארוואס ס'דארף שטיין ביי א רשות היחיד. און אויב שטייט נאר ביי רשות היחיד, אי אשמעינן הכי וואלט איך געזאגט פשוט, כיוון דיחיד אימא פיתויי פייסיה, אז ווען איינער האט א שובך רשות היחיד פארשטיי איך אז דער לוקח זאגט אים איך האב whatever ער האט דיך compensated, איז גייט מיט מיך, איז גייט ווייטער מיט מיך, אבער רשות הרבים, ווער זאגט בכלל מ'האט דא אמאל negotiated? כ'מיין, מיט וועם האסטו negotiated? דער רבים איז א רבים, דו האסט negotiated מיט יעדע מענטש. איז מיט א רבים איז סאך שווערער צו negotiate ן, און מסתבר ווען ס'שטייט נאר ברשות היחיד וואלט איך געזאגט אז ביי רשות היחיד העלפט א חזקה שאינה מתענה, אבער רשות הרבים דארט דארפסטו האבן א legit טענה, ווייל דארט קענסטו נישט קומען זאגן אז דו קענסט קענסט נישט אריינרוקן און זאגן אז וועגן יענער האט האט געבראכן די law איז עס דו אויכעט, איי אפשר ווי אזוי האט מען יענעם געלאזט? זיך, און וואס איז די אנדערע option? אז יענער האט איבערגערעדט די רבים, די רבים איז נישט אזוי גרינג צו באקומען permits, און ממילא דארף שטיין סיי די חידוש ברשות הרבים סיי די חידוש ברשות היחיד, יעדער האט unique חידושים מיט דעם אז א לוקח זאל קענען האבן א חזקה שאינה בטענה, אבער למעשה אזוי איז די הלכה, אז אז די חידוש פון די לעצטע part אין די משנה איז אז אז א לוקח קען טענה'ן חזקה שאינה בטענה אפילו ביי א יחיד, ביי א רבים איז דא אנדערע משנה, אבער דאס איז די חידוש פון אונזער משנה, די נעקסטע הלכה הרי בחזקתו, פרעגט די גמרא אמר רב אמר רב אמר רב רבי אין חזקה לנזקין, אז נישט דא קיין חזקה לנזקין, און דער פייגל קומט דאך עסן יענעמס יענעמס seeds, זאגט די גמרא, רב מרי אמר בכותא רב זביד אמר בית הכסא, ניין, דאס אז דאס אז אז ס'איז נישט דא קיין חזקה בנזקין, דאס איז נאר ווען ס'איז ממש מזיק אזוי ווי א בית הכסא אדער אזוי ווי א רויך וואס לאזט מיך נישט וואוינען אין מיין הויז, אין אזא case זאג איך אז אז די היזק איז גרויס גענוג אז דאס קען צוברעכן די חזקה. אדער ס'קען זאגן אז די חזקה גייט קיינמאל נישט אויף אזא אופן. מה שאין כן די פייגל עסן אביסל seeds, נו, נישט פון דעם רעדט מען, און ממילא איז ממילא וועט נאך אלץ זיין א חזקה אויף דעם. וואס וועט זיין דא?